Feasgar math. Good afternoon. I hope it's a nice one for you. Welcome to the story video about Nilfgaard and Cintra, two important places in the Witcher world and in the history. So if you're curious why certain things are happening in the games or the Netflix series, this'll fill in a few things for you. Okay. Glè mhath. Let's get started. Seo Nilfgaard. Seo Nilfgaard. Anns an deas. Seo Nilfgaard anns an deas. Tha Nilfgaard anns an deas. Glè mhath. Agus seo Cintra. Tha Cintra anns an tuath. Tha Cintra anns an tuath. Agus tha Nilfgaard anns an deas. Agus seo Sodden. Tha Sodden anns an tuath cuideachd. We'll get to Sodden later on. All right, glè mhath. So, Nilfgaard agus Cintra. Nilfgaard anns an deas, Cintra anns an tuath. Seo dà shamhla de Nilfgaard. Dà shamhla. Seo dà shamhla. Oh. Dà shamhla de Nilfgaard. De Nilfgaard. Dà shamhla de Nilfgaard. Dubh, dubh, dubh. Peann dubh, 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 agus grian òir. Grian òir. Grian òir. Seo grian òir de Nilfgaard. Glè mhath, glè mhath. Seo e. Dà shamhla de Nilfgaard, dubh agus grian òir. Tha Nilfgaard anns an deas. Agus Cintra? Seo dà shamhla Chintra. Seo dà shamhla Chintra. Gorm, gorm. Agus seo peann gorm. Glè mhath. Gorm agus leòmhann. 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 Glè mhath. Leòmhann. Seo leòmhann. Samhla, samhla Chintra. Glè mhath, glè mhath. Seo leòmhann. Leòmhann agus gorm. Dà shamhla Chintra. Agus seo dubh agus grian òir. Grian òir. Dà shamhla de Nilfgaard. Glè mhath. Agus bha Cintra, Bha Cintra glè làidir. Ò, bha, bha. Agus bha banrigh ainmeil aice. Banrigh ainmeil. Bha, bha, bha banrigh ainmeil aig Cintra. Banrigh Calanthe. Seo Banrigh Calanthe. Banrigh Calanthe. Glè mhath. Banrigh Calanthe. She's letting her hair down. Banrigh Calanthe. She's in armour. Of course. Banrigh Calanthe. Agus seo leòmhann. Rar. Glè mhath. Seo leòmhann. Leòmhann. Jason version. Glè mhath, Jason version of her armour. Ò, agus claidheamh. Tha claidheamh mòr aig Banrigh Calanthe. Sin e. Sin e. Glè mhath. Glè mhath. Seo. Yeah, glè mhath. Not sure why you'd have your hair down in a battle, but that's how the picture turned out. Glè mhath. Seo Banrigh ainmeil Chintra. Banrigh Calanthe. Agus bha Banrigh Calanthe glè làidir. Bha Banrigh Calanthe eagalach. Bha, bha. Agus bha rìgh aig Cintra cuideachd. Rìgh. Rìgh. Bha rìgh aig Cintra cuideachd. Bha banrigh ainmeil aice agus rìgh cuideachd. Ach, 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 chaochail. Chaochail. When I go like this, it's in the past. Gesturing back to the past. Okay? Glè mhath. Bha rìgh aig Cintra, ach chaochail. Chaochail e. Chaochail an rìgh. Chaochail an rìgh ann am blàr. Ann am blàr. Sin ceart. Sin ceart. Chaochail an rìgh ann am blàr. Agus chaochail Banrigh Calanthe cuideachd. Agus bha i brònach, bha i brònach. Glè mhath. Glè mhath. Ok, ma-thà. Nilfgaard anns an deas, Cintra agus Sodden anns an tuath. Glè mhath. Uill, fhuair Nilfgaard smachd, smachd air Cintra. Fhuair Nilfgaard, seo Nilfgaard, smachd air Cintra. Fhuair. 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 Fhuair Nilfgaard, fhuair Nilfgaard smachd air Cintra. Fhuair Nilfgaard smachd air Cintra. Ò, fhuair. Tha Nilfgaard. Tha Nilfgaard glè làidir. Bha Cintra glè làidir. Ach bha Nilfgaard glè làidir cuideachd. Bha, ò bha, ò bha. Co-dhiù, anyway, co-dhiù, fhuair Nilfgaard smachd air Cintra. Chaochail, chaochail Banrigh Calanthe. Bha i brònach. Agus bha blàr mòr uabhasach ann. Blàr mòr uabhasach. Bha blàr mòr uabhasach ann. Bha blàr mòr uabhasach ann an Sodden, anns an tuath. Ok, ma-thà. Fhuair Nilfgaard smachd air Cintra. Agus bha blàr mòr uabhasach ann an Sodden. Bha, bha, blàr mòr uabhasach. Bha am blàr mòr uabhasach. Am. Bha am blàr mòr uabhasach aig cnoc. Aig cnoc. Seo cnoc. Cnoc. Aig cnoc. Cnoc, sin hill. Bha blàr mòr uabhasach aig cnoc ann an Sodden. Seo an cnoc. An cnoc. Seo an cnoc. Cnoc. Shodainn. Cnoc Shodainn. Cnoc Shodainn. Seo Cnoc Shodainn. Seo Cnoc Shodainn. Cnoc ann an Sodden, agus tha Sodden anns an tuath. Tha Sodden ri taobh, ri taobh Tha Sodden ri taobh Chintra. Seo Cintra agus Sodden, agus Cnoc Hodain. Cnoc Hodain. Quick time out here, just to make sure everything's clear. If anyone, any character in the games or the series mentions being at Sodden, fighting at Sodden, that's what they're referring to, this battle at Sodden Hill. Very, very famous, still talked about in the Witcher world. Very, very famous. Glè mhath. And here we have the Gaelic name, Cnoc Hodain. That's the name of the hill, Sodden Hill. Yeah. Bha, so coming back into Gaelic mode here. Bha blàr uabhasach aig Cnoc Hodain anns an tuath. Sin ceart. Ach, ach, cha do bhuannaich Cha do bhuannaich. Cha do bhuannaich Nilfgaard. Cha do bhuannaich. This is a winner's trophy. Cha do bhuannaich. Cha do bhuannaich Nilfgaard. Cha do bhuannaich. Cha do bhuannaich Nilfgaard am blàr mòr uabhasach. Cha do bhuannaich, cha do bhuannaich Nilfgaard aig Cnoc Hodain. Cha do bhuannaich. Cha do bhuannaich. Okay, ma-thà. Well, dè, actually, bring this up here. Dè bha Nilfgaard ag iarraidh? Ag iarraidh, wanting, ag iarraidh, oh, ag iarraidh, ag iarraidh, ag iarraidh. It's a pretty strong wanting too. It's like really wanting something. Ag iarraidh, ag iarraidh. Glè mhath, ag iarraidh, like you're praying for something, like, oh, come on, I just want it, please. Glè mhath. Ag iarraidh, ag iarraidh. Wow. Glè mhath. Dè, dè, dè bha Nilfgaard ag iarraidh? Dè bha Nilfgaard ag iarraidh? Carson, carson a bha Nilfgaard ag iarraidh Cintra? Carson Cintra? Well, bha Nilfgaard ag iarraidh Ciri. Bha Nilfgaard ag iarraidh Ciri. Seo Ciri. Here she is. And we're gonna find out a little bit about why they're so determined to get her in the next story video. Glè mhath.